Kolose 3 ayat 15, husurathon do i. Didok disi bahasa Indonesia, hendaklah damai sejahtera dalam Yesus Kristus. Karena engkau dipanggil menjadi satu tubuh. Oleh karena itu, bersyukurlah, ya. I ma pegangan di hamu na dua. Songon i nang di ibotongku, laengku. Di haburjuonmi saleleng on hita na mardongan sahuta, na tarbalos son ahu. Molo burju ho tolu tu sada dope hubalos son. Dibege amang on di tingki di bagas. Jadi 2-0 dope pambahenanku tu. Tolu dope haburjuonmi tu na hubahen tu ho. Jadi mauliate ma di Jahowa. Nunga dapot angka sangkap ni roha ni borum on, i ma berengkon. Dipasupasu Tuhan ma hamu saluhutna. Alani i hubege borhat ate. Burju ma hamu di Batam, songon i nang di bere nami Simanjuntak.